بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Wamvera tikupitilira ndi programu yathu ndi maphunziro athu atarawih, ndipo lero tili mu juzu number 23. Mu juzu number 23 tikhati kukumbusana mavesi amene akupezeka mu suratu Yasin. Suratu Yasin ndi sura yotchuka kwambiri, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti Msilamu wina aliyense akuyidziwa kapena anamvapo za sura imeneyi, suratu Yasin. Mu suratu Yasin muli nkhani zosiyanasiyana, koma nkhani zimene tafuna kuti tipange tapo lero lino kapena kuti tione lero lino ndi nkhani yokhuzana ndi kuukisidwa kwa akufa. Chifukwa chonena kuti lero lino adani a Chisilamu komanso ena amene ali asilamu kumene, komanso awa amene ali mamunafiqun, anthu amene amaonesa Chisilamu pamaso mumtima muli ukafiri, ndi anthu osiyanasiyana ena ndithu amapezeka kuti ali ndi chikayiko pa nkhani yonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala azawazusa anthu m'manda pambuyo ponena kuti akhala m'manda mu zaka zambirimbiri. Just imagine anthu amene anamwalira mma 1900, anthu amene anamwalira mma 1800, anthu amene anamwalira mma 1700, anthu amene anamwalira mma 2000. Padusa zaka zingati? Padusa zaka zambirimbiri. Nanga bwanji titati tiyang'ane kuchokera nthawi ya azitumiki, anthu amene anamwalira nthawi imeneyo, ndi akuti Allah subhanahu wa ta'ala anthu amene wawa azawazusa onse tsiku limodzi, tsiku la kiyama. Ndiye zimapezeka kuti anthu amene tachulaja, magulu a anthu amene tachulaja amakhala ndi chikayiko kuti koma zimenezi zizachitikadi. Ndithu zimenezi zizachitika, ndipo palibenso kukayikira. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anatsindika mu Qur'ani kuti ndithu amene anakupangani inuyo, kukulengani inuyo anthu pambuyo poti simunali kena kalikonse, you were nothing. Allah subhanahu wa ta'ala ndikukupangani ndikukhala munthu yemweyo swali ndikuthekera kukuzusani inu pambuyo poti munali mafupa okaoka. Chifukwa mu surati Yasin iso muli aya imene Allah akuyankhula kuti ndithu iwo wakumanena, magulu anthu amene wawo akumanena kuti ma yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, kunena kuti ndi ndani amene angazuse mafupa, kuwazusa kumachita kuti mafupa awo anali kuti anafika pofumbwa kuwola. Ndiyeno tizakuka bwanji m'manda umachita kuti tizasanduka mafupa oti ndi wowola wotani? Ndiye Allah akunena kuti ndithu ayankhe anthu ameneyo kuti yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yemwe anawapanga amenewo mafupa awo kuti apezeke, yemweyonso ndi amene azatani azakwanisa kuwazusa. Chabwino tikuyamba aya namba 48 ya mu surati Yasin. Pamenepa Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ndipo akunena mwachipongwe kwa anthu okhulupirira, kodi lonjezo ili lakudza kwa chiweruzo, yani kodi tsiku la kiyama lizachitika liti? Ngati inuyo mukunena zoona mene munayambira muja kiyama zaka ndiye zikumabwera ndi kumata, kiyama osayiona izabwera liti? Zipongwe zimenezi ndithu zimayankhulidwa ndi anthu amene sali asilamu, makamakaso anthu amene amazitchula kuti iwo ati ndi ma atheist, anthu amene amati mulungu kulibe, akuti iwo maganizo mawo amatero akuti basi dzikoli linangobwera, akuti mulungu kulibe. You know pali anthu ena oti basi yanabadwa mobalalika ubongo wawo, ena amaganiza choncho. Ndiye Allah akuyankhula una kuti ndithu anthu amenewo amayankhula mwachipongwe kwa anthu amene ali okhulupirira kuti inu mukumakamba za kiyama kodi izabwera liti? Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala pa aya 49 akunena kuti ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan
ta'khudhuhum wa hum yakhisimun, kunena kuti palibe chimene akuyembekeza iwowo koma kuti ndi trumpet kapena kuti voice kapena kuti mkuwo umozi omwe uzawamaliza mwazizizi uku iwa akutani akukangana. Yani kuti lipenga la kiyama lizabwera mwazizizi, sipazakhala kunena kuti anyengo azanena kuti omene zikuonekeramu anzathu azanyengo kamati meteorological chanchani kuti azanena kuti obasi mene zikuonekeramu ndiye kuti next week kukubwera kiyama. Hayi, kulibe zimezo. Kamu amazitama ujeni ayuda kwa Amerika ko ndi ujeni yawo bungwe la NASA kumeneko kumazichemerera kuti ife nda amene timaziwa za universe mwakuti palibe chimene angachite pa nkhani ya kiyama. Sazalozera iwowo kuti kiyama ikubwera, komano izabwera mwazizizi wina aliyense asakuyembekezera. Ndipo akupitiliza Allah subhanahu wa ta'ala pa aya 50 kunena kuti fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un, ndipo sangathe kuuza wina mawu pa chinthu, ndipo sangathe kubwerera kumanja awo. Siku limene lili kazango wombedwa lipengalo wina aliyense azapeza kuti wabalalikiratu, ndipo palibenso kupita ka kubanja kwake munthu. Nthawi imene izakhala kuti basi zinthu zavuta, nthawi yonena kuti anthu akutani, anthu akuuka m'manda mwawo. Akuti hiya nafkhatu israfil fi sur, kumasulira kwake tafsiri yake kuti kuti ndithu ma yanzuruna illa sayhatan wahida, ndithu kuti limene lizakhala lipenga limene azawomba ndani Israfil, ngelo amene yuyu azawomba lipenga limene lili. ta'khudhuhum wa hum yakhisimun, yani yakhtasimuna fima bainahum fil bay'i wash-shara'i wa nahawhuma min umuri ad-dunya, hadhihi sa'qatul maut li jami'il ahya. Kuti lipenga limene lizabwera ndithu anthu ali bize mmisika kumakangana nkhani za malonda akutani nthawi imene yoyo. Ndipo lipenga limene likazango wombedwa ndiye kuti china chilichonse cha moyo chizapezeka kuti chafa nthawi imeneyo, chizamwalira china chilichonse, munthu, zinyama, china chilichonse chimene chili cha moyo chizatani chizamwalira. Munthu asamakhale ndi maganizo kuti bora inetu kiyama izabwera ndili moyo kuti basi ifa ndisazayilawe. Hayi, ndikuganiza kopotoka kumeneko. Pali anthu ena amayankhula zimenezo. Hayi, ndithu wina aliyense azamwalira. Lipenga, voice ya lipenga limene adzawomba Israfil uzapangisa kuti wina aliyense atani afe. Lizakhala lipenga lona kuti silamasewera iyayi. Ndiye kuchokera kwa Bukhari wa Muslim komanso ma imamu ena Abi Hurairah radhiyallahu anhu akuyankhula kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taqumanna as-sa'a wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma fala yataba'iyanihi wala yutawiyanihi wala taqumanna as-sa'a wa huwa yalitu hawda fala yusqi fihi wala taqumanna as-sa'a wa qad insarafa ar-rajulu bilabani لقحته فلا يطعمه ولا تقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. مجدول انتميك محمد صلى الله عليه وسلم محديث إمني يا أبي هريرة كننا وتي قيامة إزابيرا nthawi yonena kuti anthu awiri afuna kugulisana zovala zawo koma sizatheka kugulisanako chifukwa cha lipenga limene lolo. Ndipo akupitiriza kuti kiyamanso izabwera nthawi imene munthu azatani azakhala kuti ali pa chitsime kuti afuna atunge madzi okumwa, ndipo sazakwanisanso kumwa madziwo chifukwa cha lipenga limene lolo. Akunena mtumikinso mu hadithi imene kuti ndipo kiyamatu izabwera kumachita kuti nthawi imene izabwera kiyama munthu wapita ukatani, munthu wapita kukakama mkaka ndi cholinga choti amwe, koma sizatheka kuti mkaka umene wawo mpaka munthu yatani amwe. Ndipo auna kuti kiyama izabwera kumachita kuti munthu wanyamula chokudya chake kuti ayike pakamwa pakepa, akazango womba lipenga limene lolo akuti sizatheka kuti munthu atani ayike
chokudya chimene chocho mkamwa mwake sazatheka kuti mpaka nazakwanise kudya chani chokudya chimene chocho. Mene momwe ndi mmene lipenga lizatani lizaumbedwa loyambilira limene izakhala kuti swaiha. Ndiyeno kenako pazaumbedwano lipenga lachiwiri pa aya 51 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kuti wanufikha fi ssuri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Kunena kuti wanufikha fi ssuri ndipo lipenga lizatani lizayimbidwa. Ilili lizakhala lowukisa anthu akufa aja amene azamwalire aja ndi lipenga loyambilira aja, ndiye kuti azatani azauka. Komanso yab'athuna biha min quburihim, komanso anthu amene anali m'manda ona kuti anamwalira kalekale anayikidwa m'manda nawonso lipenga lachiwiri limene azatani azauka tsopano m'manda muja. Fa idahum min al-ajdath, iwo wakuchokera m'manda akutuluka m'manda ila rabbihim yansilun, uko akunka kwa ndani kwa mbuye wawo Allah subhanahu wa ta'ala, uko akuthamanga. Ndiye kuti pamene popo qiyama yatani yayambika. Ndiye atazanena kuti qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, azakhala kunena kuti kalanga ife, tsoka lathu ife, ndi ndani amene watizusa mpamalo pamene ife tidali kugona, ndani watizusa pogona pathu. Ndipo akuti pamene papa pazayankhulidwa kunena kuti hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, kuti ndithu izi ndi zimene Allah adalonjeza, zimene munali kuzikana zija kumafunsa zija kuti ndiye ikuchedwa atu kiyamayo ndi ngati mukunena adi kuti izakufikadi, ndi imeneyi yafika. Ndipo zimenezi ndi zimene adanena atumiki moona. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun, aya namba 53 surati Yasin juz 23. Kunena kuti sipazakhala china chilichonse koma kuti ndi mkuwo umodzi basi, ndipo azangozindikira iwowo onse atabweretsedwa patsogolo pathu, yani atafika pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pa aya 54 akuyankhula kuti falyawma la tudhlamu nafsun shay'a wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ndipo mzimu uliwonse lero supondelezedwa kena kalikonse, ndipo mulipidwa pazokhazo zimene munkatani munkachita. Zimenezi twazayankhula Allah subhanahu wa ta'ala anthu asonkhanitsidwano pachani pa mahshar. Ndi azapitiza unna kuti inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, pamenepo tsopano Allah azamba kufotokoza makamaka malipiro awa anthu akutani akujanna. Pa aya 55 aona kuti inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, ndithu anthu akumunda wamtendere lero akhala wotanganidwa ndi chisangalalo. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un, iwo ndi akazi awo akhala m'mithunzi uko atatsamira mipando ya mtengo wapamwamba ku janna. Lahum fiha fakihatu wa lahum ma yadda'un, aya 57. Mmenemo apeza mtundu uliwonse wa zipaso, ndipo apeza chilichonse chimene akuchifuna. Salamun qawlan min rabbir rahim, ndipo mawu azichokera kwa mbuye wawo onena kuti mtendere mtendere. Kujannako basi mawu azikangoyankhulidwa ndi amenewo kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti abasi mtendere ukhale kwa inu. Wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun, ndipo zipatuleni ndichokereni inu anthu oyipa tsiku la lero. Mtumiki azayankhula zimenezozo kwauza anthu amene anali osakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, anthu ashiriki, anthu osapemphera, anthu amene amapanga machimo akuluakulu osiyanasiyana. Azauza kuti ndichokereni pano inu anthu oyipa. Pa aya namba 60 alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin, kodi sindidakulangizeni inu ana Adamu inu kuti musampembeze shaitani, ndithu shaitani ndi mdani wanu woonekera, sindinakuuzeni inu zimenezo. Wa ani'buduni hadha siratun mustaqim, aya 61, ndikuti ndipembezeni ine, imeneyi ndi njira yolunjika,
zimenezi twazikayankhula Allah subhanahu wa ta'ala uko atalusa kwa basi. Ndipo akupitiza unauti walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun, nditu shaitani ameneyu adasokeresa anthu ambiri mwa inu kodi simmaganizira mwanzeru. Zoona zokhazoka lero lino shaitani wapanga misilide anthu ambirimbiri. Just imagine amanena kuti chiwerengero cha anthu pa dziko lonse lapansi chikumathamangira anthu 7 kapena 8 billion. Pa anthu amene wowo akuti asilamu ndi 1.7 billion basi. Kusonyeza kuti even quarter kapena half sitikufika ya anthu apa dziko lapansi. Zimene zikutanthauza kuti anthu ambiri pa dziko lapansi ndi anthu osakhulupirira, ndi anthu amene anyengedwa ndi shaitani, asocheresedwa ndi shaitani. Sadaqallahu al-azim. Ndithu Allah wanena zoona kunena kuti walaqad adalla minkum jibillan kathira, nditu shaitani adasokeresa anthu ambiri mwa inu kodi inu simmaganizira mwanzeru. Ndiye kenako anthu oyipaja izafika nthawi yonena kuti akawawike tsopano ku moto wa jahannam, ndipo azikawauza kunena kuti hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, kunena kuti ndithu iyi ndi jahannam, uwu ndi moto wa jahannam. Pa aya 63 akunena choncho kuti iyi ndi jahannam, moto wa jahannam umene inu munatani munalonjezedwa kuti wogwira ntchito zoyipa akathera kuti akathera ku jahannam. Tinakulonjezani pa dziko lapansi, ndipo kudzera mwa atumiki amakuwuzani zimenezo kuti koma tsiku la kiyama kuli jahannama. Timakuwuzani zimenezozo kudzera mwa atumiki athu, koma inu munali otani wokanira. Ndi akunena kuti islauha al-yawma bima kuntum takfurun, aya namba 64, kwena kuti iloweni lero ndithu jahannama imeneyi chifukwa cha kunkana kwanu Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa chonena kuti inu mukankana Allah subhanahu wa ta'ala, lero ndithu basi apapa titani tikukulowesani ku moto umenewu, moto wa jahannama. Ndiye aya imene timalizire lero ndi aya namba 64, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti al-yawma nakhtimu ala afwahihim, kuti ndithu lero titseka pakamwa pawo. Iwowo ndithu titseka kamwa zawozo anthu amenewa osakhulupirirawa. Khatiman la yaqdiruna ma'ahu ala al-kalam, kumasolera kwake ndi kumene kuti kutseka kuonena kuti iwowa sakwanisanso kutani kuyankhula kwina kulikonse. Watukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, ndipo lero amene atiyankhule ife ndi mikono yawo ndi imene itiyankhule ife lero lino, komanso umboni ndiye kuti iziyikira miyendo yawo pa zinthu zimene anthu amene wawo anasogoza, zinthu zimene anapanga. Ndicholinga chonena kuti azindikire anthu amene wawa kuti ziwalo zawo zimene zinali athandizi owathandizira iwowo pa machimo, tsiku limene lili ziwalo zimene zizi zikasanduka kukhala tsopano umboni kapena kuti mboni zowapachika iwowo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anas bin Malik radhiyallahu anhu adayankhula kunena kuti kuchokera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ankakonda kuyankhula mawu onena kuti ndithu munthu osakhulupirira tsiku la kiyama azafunsidwa kunena kuti taganiza iweyo ukanakhala kuti uli ndi golide wochuluka zedi, wonena kuti pa dziko lapansi unapasidwa golide wochuluka zedi wonena kuti akudzaza dziko lonse lapansi, kodi iwe golide amene yoyo ukanapereka ndi cholinga choti uziteteze ku moto wa jahannama? Ndi akuti munthu uja azayankhula kunena kuti nandi mmene zilile apapa ndithu ine ndikanapereka golide yenseyo, nandi mmene mavuto ndikwaonera pano. Ndi akuti zizayankhulidwa kwa iye kunena kuti komatu iweyo unapemphedwa chinthu chimene chinali very easy, you were asked for something easier than that. Unapemphedwa ka chinthu kamene kanali ka simple ka easy, konena kuti just iweyo usamphatikize Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina, usapange shiriki mwachidule kunena kuti usatire chisilamu, koma iweyo unatani unakana. Ndiyetu apa basi uzipya
ndipo kaulira motani ukuyenera kuziwa kuti apa basi wewe uzitani uzipya ndithu. Ndi Allah pa aya imeneyi aya 64 aya 65 pamene pakuyankhula kunena kuti ndithu lero titseka ndithu kamwa zawozo, pakamwa pawopo tipatseka, ndipo manja awo ndi amene azitiyankhula ifeyo, ndipo miyendo yawo ndi imene izichitira chani umboni pa zimene iwowa ankapanga pa dziko lapansi. Imene ndi imene ikakhalire situation kwa anthu amene ali osakhulupirira komanso ma hypocrites mamunafikuna tsiku la kiyama, tsiku la chiweruzo, chifukwa chonena kuti iwowa azamba kukana. Akazauza kuti basi apa ndizonena kuti inuyo munkapanga machimo awa, choncho mukuyenera kuti mukalowe kuti mukalowe ku janna, mukalowe ku jahannam, ndithu azamba kukana. Ife mukutinamizira machimo amenewo sitinkapanga. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala azagwirisa ntchito chani, azagwirisa ntchito ziwalo zawozo kuti ziyikire umboni, chifukwa chonena kuti azamba kukana machimo amenewo ankagwira pa dziko lapansi. Ndipo zimanenedwa kuti mpaka na anthu azizalumbira wallahi ine chimo limene sindinapange. Ndiye Allah azatseka kukamwa kwawoko, ndipo azapangisa kuti ziwalo zawo ziyambe kuyankhula pa zimene iwowa ankatani, zimene iwowa ankapanga. Ndipo Ibn Abi Hatim adalemba hadithi kuchokera kwa Anas bin Malik radiyallahu anhu. Nyamata amene yuyu anayankhula hadithi imene anamumva mtumiki yochokera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hadithi imene hii akuyankhula ndi Anas bin Malik kunena kuti ndithu ife tinali ndi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatabassama, kuti ndithu tidali ndi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam tsiku lina, ndipo anamwetulira mtumiki, kumwetulira konena kuti mpaka na mola ake, mano ake amene amakhala mbaliyo amatani amaonekera. Ndipo kenako adayankhula kunena kuti mukudziwa kodi chifukwa chimene chinandipangisa kuti ndizimwetulira chonchi? Ndiye qulna, ife tinayankhula kuti Allah wa rasuluhu chani a'lamu, na kuti zimene zozo akudziwa bwino ndi inuyo komanso Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake ndi amene akudziwa bwino zimenezo. Ndiye kenako mtumiki faqala mtumiki kenako adazankha kunena kuti min mujadalati al-abdi rabbahu yawm al-qiyama yaqulu rabbi alam tujirni min adh-dhulum, kunena kuti inetu ndimamwetulira chifukwa cha mmene kapolo tsiku la kiyama akapangile agyu ndi mbuye wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akuti munthu akapanga chidandaulo kapena kuti pakakhala argument kudandaula kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo azayankhula kunena kuti rabbi alam tujirni min adh-dhulum, kuti Allah kodi simunganditeteze leloli kuchokera ku dhulum, kapena kuti injustice, kapena kuti kukupondelezedwa. Yani kuna kuti Allah ndikufuna kuti ine leloli munditeteze kukupondelezedwa kwina kulikonse. Fayaqulu bala, ndipo Allah azanena kuti ndizotheka iweyo ndikhoza kuteteza kuti usapondelezedwe tsiku la lelo. Fayaqulu la ujizu alayya illa shahidan min nafsi, ndipo munthu uja azanena kuti ndithu ineyo lelo lino sindivomera umboni wina uliwonse umene upangidwe against ineyo kupatula umboni wochokera kwa ine ndekha. Yani kuti sindikufuna kuti wina aliyense ayikire umboni pa zokhuzana ndi ine lero tsiku la kiyama. Sindikufuna ka mkazi wanga andiyikire umboni, ka ana anga, ka abambo anga, ka ndani, umboni umenewo sindikuufuna. Inuyo Ambuye Allah ngati lero limufuna mugwiritse ntchito umboni, ndiye kuti umboni umenewo uchokere kwa ineyo basi mwini wake. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala azankula kunena kuti fayaqulu kafa binafsika liyawma alayka hasiba wa bilkiramil katibina shuhuda, kunena kuti lerotu iweyo uliwokwanira kukhala umboni kwa iweyo. Kunena kuti ndithu iweyo lelo lino you will be a sufficient witness against yourself, kuti ukhala ndithu umboni yokwanira kwa iweyo.
ndipo wabilkiramil katibina shuhuda, ndipo mabuku amene amalemba ntchito zako, yani makaundula wa ntchito zako zimene umagwira pa dziko lapansi, ukhala ndithu umboniso wokwanira tsiku la lero, ukhalanso umboni wokwanira tsiku la lero mabuku amene wowo. Ndiyeno akunena kuti fayukhtamu ala fihi, kenako azamutseka pakamwa pake, yani pazatsekedwa pakamwa pake. ويقال لأركانه انطقي فتنطق بعمله ثم يخلى بينه وبين الكلم فيقول بعدا لكن وسحقا فعنكن كنت أناضلي. akuti munthu jazankhula choncho kuna kuti Allah azanena kuti osadandaula umboni uchokera kwa iwe wekha tsiku la lero, ndipo mabuku ako amene timalemba ntchito zako zimene umagwira pa dziko lapansi ukhalanso umboni. Ndiyeno akuyankhula kunena kuti kenako pakamwa pake pazatsekedwa ndipo zizayankhulidwa ku ziwalo zake, yani mikono yake, kunena kuti tayankhulani, ndipo akuti zizayankhula. Ndi akuti kenako munthu uja azamba kuzimenya kapena kuti azamba kulimbana ndi ziwalo zake zija mpaka na azayankhula kunena kuti bu'dan lakunna wa suhqa fa'an kunna kuntu unadil, kunena kuti ndithu inu ndi anthu oyipa inu, muwonongeke inu aziwalo zanga, ndinu zinthu zoyipa kwa basi. Munthu uja azayankhula choncho ku ziwalo zake zija kuti ndinu ziwalo zoyipa kwa basi, ineyo zizi ndimapanga kukutetezani inuyo kuti musakapye uko, ndiye inunso mukuyankhula kumayankhulanso zondipachika ine kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nthawi imene ndi imene Allah subhanahu wa ta'ala tsopano akuyankhula mu surati az-Zukhruf kunena kuti waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ndipo iwo kumoto azanena kuwayankhula maskini awo matupi awo kunena kuti zikopa zawo kuziyankhula kunena kuti nchifukwa chani inuyo mumatikira umboni wotipachika kuti tilowe kumoto, mesa ife timakutetezani inuyo. Ndipo akuti zikopa zizayankhula kumeneko, zikopa zawo zizayankhula kunena kuti antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, kuti ife watiyankhulisa ndi Allah subhanahu wa ta'ala amene ali ndi kuthekera koyankhulisa china chilichonse popandanso vuto lina lililonse. Ndithu mmenemu ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutiwuzira pa nkhani imeneyi. Ndipo hadithi imeneyi inalembedwa ndithu mu chitabu cha Muslim komanso An-Nasa'i. Ndipo Ibn Jarir at-Tabari anapanga nareti kuchokera kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amene adayankhula kunena kuti ndithu wokhulupirira azayitanidwa tsiku la kiyama, ndipo azafika pamalo poti awerengeseredwe zintchito zake, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala azamuonesa ntchito zake zimene zachitika between iyeyo ndi Allah subhanahu wa ta'ala basi, ndipo azavomereza kuti zoona ndi Allah ntchito zimene zizi ine ndinagwira ndithu, machimo amenewa ineyo ndinapangadi. Munthu ameneyo ndi wokhulupirira, ndiye Allah azankhululukira machimo ake, ndipo akuti azawapanga conceal, azawabisa, ndipo palibe cholengedwa chilichonse pa dziko lapansi chimene chizaona machimo amenewo. Akuti sizizatheka kuona machimo amenewo cholengedwa china chilichonse. Ndipo munthu uja kenako izapezeka kuti basi azamuonesa sono ntchito zake zabwino, ndipo ntchito zake zabwino iye uja azaziona kuchokera mu chikaundula wake, ndipo akuti azalakalaka kuti ntchito zake zimene zizi anthu osatani azione. Iyeyo kupambana kwake kwatheka pamenepo wakujanna. Ndakunena kupitiliza Abu Musa al-Ash'ari kunena kuti Abu Musa al-Ash'ari kunena kuti kenako ndiye pazabwera munthu osakhulupirira komanso munthu amene anali munafiki, nayenso azabweresedwa kuti ampange stock, ndipo Allah azamuonesa chani ntchito zake zoyipa, ndipo iyeyo azanena kuti Allah ndithu ine ndikulumbira, ndipo izi
ngelo ameneyo analemba zabodza, ine sindinapange ine zimenezozo. Ndipo ngelo azanena kuti iweyo so unapange tsiku lakuti chimo lakuti, ndipo iyeyo akuti azatani azalumbira kuti wallahi ndikulumbira ine zimenezo sindinachita. Ndiye pamene papa ndi pamene Allah azatseka pakamwa pake kuti atani kuti ziwalo zake zitani ziyankhule. Pamene pakubwerera ndithu aya imeneyi yonena kuti al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuti ndithu lero titseka kamwa zawozo. Lero amene azitiyankhula ife ndi mikono yawo, ndi imene izitiyankhula ife ndi miyendo yawo pa ntchito zimene anali kugwira pa dziko lapansi. Abale wolemekezeka mwa Allah subhanahu wa ta'ala, pomaliza penipeni tiyeni tiliope tsiku limeneli ndipo tipitirize kugwira ntchito zabwino zomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikafika hapo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.